Oi. Vaisalaki to farewell Liaina and Soteria, who are traveling to American Samoa to their new post. And then we have So Ai here. E a mai le taste o le vai. Hi. Are you starting? Hi. Welcome to Avoka. We're here at Savilio Mall. Yeah, okay. So yeah, we're here to farewell Liaina and Soteria from our mafutanga here in Avoka, as well as their children. We will miss you guys and we wish you all the best for your new post, and may Jesus be glorified for everything that we do. Amen. Hey. Tafusi, i tafusi. O mai lo lua va ma le Atua. E le mafai ona tuulafoaiina e le Atua ona tagata. Bro, what are you talking about, man? Faatasi ai le pito nuu i lenei afiafi o le faamoemoe ua loa ona silafia. Taumavae ma le susuga i le tausi Matagaluega ia ma le President o le Auso. Oh, hey, yeah, we're just here at the, from Mavaega with Liaina. He's going to America Samoa, lucky guy. Yeah, we're just serving laumoli because our Ngu is on a diet now, so. We drink or the sauce? What's the sauce? On a diet now, so. Praise God, praise God. I was meant to join Fika Fou, yeah. Got declined. Long time, sola Charlie. E ese le taua o le faamoemoe i lenei aso. Tapena foi ka ika pe a faapea e alu, e oo ona alu i se nuu. A o le valaauina ia sili mamao lava le ofisa. Ia fuafua lenei aso i le alofa o le Alii. Momoli atu ai le agaga faafetai i le mafutaga ma le susuga i le tausi Matagaluega. Ia manuia le galuega fou, alofa atu. Okay, hurry up then. We had Faamavaega with the Liaina family. How did you guys feel about it? Good, very good and happy, and we ate heaps of food and We ate heaps of food. Very. Are you guys gonna miss them? Very much. Can I have some food? Okay, Nathan, what happened today? Ia gale. I'm just focusing on the food. Yeah, we can talk. I'm just gonna ask everyone some random questions. So we have Marina Saifiti here. Le ale au tu o lenei aso. E le i whālongo le launga. Le ale tau tinongo le autu. O te tino atu, ua uila le fai salati. What? Are we eating? What are we having? We're eating salaki. And this is Samoa, Samoa. Le ale au tu o lenei aso. Bruh. O Iesu o le tumutumu o mea uma. My name is Sanit. I am 6 years old. Lava. Fa. Manuia le aso. Momoli aku ia le whaanga i se kako nguu, whare ulo. Ia, mako vau, ia, kau kau play ko kako nguu. Bye, Chris. Bye, Nate. Bye, Chris. Let's go now, Alofa. Thank you for watching. Make sure to subscribe, hit the notification button, and have a great day. That's right. Thank you for tuning in. Bye, guys. Like and subscribe. Pau foi tanoa ma se saunoaga i tai o le Ekalesia ona o so matou faatauvaa. Ona foi so matou loto tele ma so matou mafanafana i so matou fiaoga i feau a le Ekalesia. E le mafai foi ona faagaloina lenei aai. E le gata i lea ma savilua mau o Mesu ma faafio ai taitai o le Ekalesia. So laua sao taua. Sao manaia, sao matagofie. Tapena ai so matou vaivai. Sa matou tatalo, tatalo mo matou, so matou fiaoga. Matou tatalo faatasi foi i le Atua, faaaogaina pea so matou faatauvaa. Le galo Avoka e le galo le Ekalesia i Fogaa nei. Tapena faafinatoaga ai so matou afioaga. Ia, manuia tele foi feau ma galuega o lenei vaiaso. E le gata foi i lea tatalo mai fuafuaga a lenei aiga mo lena motu. Faataunuuina le fiafia ma le manuia, maualuga le viiga o le Atua. Soifua ma ia manuia.